Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә арыцҵара-иурҭа сынтәа иаушьҭымҭацәахеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу быжьҩык афицарцәа. Ԥшьышықәсатәи рҵара шьҭахьҟа иааныжьны, ршьаҿа ихыргоит рыԥсадгьыл амаҵ аурахьы. Рҵаратә шықәсқәа ирылагӡаны аџьабаа рыдызбалаз рҵаҩцәеи рҵараиурҭеи абзиараз ҳәа рарҳәарц еизеит Ахьӡ-аԥша Аҟәатәи апарк аҿы. Аушьҭымҭацәа руаӡәк Дауҭ Ԥачлиа иаҳзеиҭеиҳәеит аҵаратә шықәсқәа шымҩаԥысуаз. Арратә ҵараиурҭахь ушьаҿа анеихугалак нахыс уи иацу аҭакԥхықәра бзианы еилукаауазароуп. Сара сзы ари имариамыз мҩан, аха иснарҵаз рацәоуп, иҳәоит Дауҭ. Саныхәыҷыз аахижьҭеи абри арра аганахьала иаҳа асы апату ӷәӷәаны исзацын. Исҭахын еиҳаракны асы абри арра аган аус, абри аформа ашәҵара аганахьала асы убри сгәаԥханы иалысхит. Нас суалԥшьагьы ишаҭахыз инасыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, аԥхьагьы ацысҵарц сгәы иҭоуп. Хаҵа аформа ахаангьы ишәиҵароуп, илшо хәыҷала ус ҳааит иахьатәи амш аанӡа. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аиҳабы Адамыр Ладариа иҳәоит, иахьа рҵараиурҭа иахәҭоу зегь рыла ишеиқәыршәо. Аҵара зҭаху изы еснагь ҳаартуп, сынтәа ҳҵараиурҭа иалгаз зегьы иреиӷьқәоу аушьҭымҭацәа роуп. Аҵара шықәс ҿыц азы ҳҵараиурҭа иҭаларц зҭаху арзаҳал алазҵахьоу рхыԥхьаӡара 30-ҩык иреиҳауп, аха иҳадаҳкыло зегьы иреиӷьхаз роуп, иҳәоит Ладариа. Аҵара аҵара хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, инҭало ирацәаҩны иҭалоит, 30-ҩык рҟынӡа, ианалго аҵыхәтәанҵәа иҟынӡа абас бжьык, 10-ҩык, 10-ҩык рҟынӡа иалгоит. Уа абаҩрҵәыратә хьысҳарақәа змоу ыҟоуп, уа алеишәа хьысҳарақәа змоу ыҟоуп. Изычҳаз убри зегьы ихысыз ԥшӡала ԥшьышықәса инарҭыҵны, абас аҵараиурҭа далгоит. Аҵараиурҭа ихарго ироуеит адиплом аҩаӡара ду змоу актәи азвание леитенант. Аушьҭымҭацәа адипломқәа ранашьара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Минуҭктәи ҿымҭрала Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәеит иацы икурсантцәаз, иахьа илеитенантцәаны иҟалаз аушьҭымҭацәа. Атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵан раԥхьатәи афицар хьӡы алеитенант. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Абарҭ ажәақәа рыла алеитенантцәа рхылԥақәа рхыхны абираҟ аҿаԥхьа ихырхәеит. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа. Иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистррахь шәшьаҿа еихыжәгоит, шәуалԥшьа анагӡаразы уи аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит ҳәа азгәеиҭеит Бжьаниа. Арԥарцәа рҭаацәа ракәзар, арратә ҵараиурҭа аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит рыҷкәынцәа рааӡараҿы ирбаз аџьабаа ду азы. Аҵеи дызҩуа иԥсадгьыл ахьчаразы ауп, иара иуалԥшьа анагӡара еснагь дазыхиазароуп, рҳәон дара. Сара сабдууп, Дамеи Џьынџьал иабду соуп. Иара иаб дигхахьеит, аха ус иҭаххеит, арра маҵзура, афицарра дҭаланы далгарц, иара игәаԥхаз игәаԥхарала иҟалаз усуп. Ари сара сабду ҳасабла, ҳаргьы анкьа Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз арра ҳалгахьан, Урыстәыла абрахь адгьыл аҵыхәа ҳҵаны аслужба ҳхаагахьан. Ари иара Аԥсынтәыла иаҭаху усуп, ибзианы иҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ирыхьчода ҳаԥсадгьыл ҳхәыҷқәа ирмыхьчалар. Арратә ҵараиурҭа иалгаз адипломқәа рыҭара анхыркәшаха ашьҭахь, арратә оркестр ацхыраарала Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа ацәаҳәа кны шьаҿеиқәшәала рырҵаҩцәеи рҭаацәеи рҿаԥхьа имҩасит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.